ya. Ya kok ngaran nih tergantung bos tuh dua tiketnya kok. Ada tisu. Kopi. No. Ini kyo tuh wong kene yang PL. Dia nawarnya kacang, lu nanya jamu. Anjay. Apa dia? Coba siapa? Awak mau coba aja uji-uji. Wes nak. Kamu sampai dicakal liok, aja le ora, kebilang. Wes. Lah, iki jane piye ta iki lebih laknat dari itu. Apa nganu mbok ndekne sithik. Tuh kan sudah. Hai guys. Gimana? Hai guys tok. Aku mau mereview isi tas. Ini isi tasnya Meteor Gardu Squad ya. Saya mau mereview tasnya Katina. Ini isinya apa? Ya biasalah guys, Wardah. Wardah yang sudah ajur mumur ini masih dibawa aja. Oh iya. Oh dia kalau itu ya apa ultra flu, kalau dia apa bersin ya kena angin gitu. Jadi langsung sedia payung sebelum hujan. Oke. Suka bengek dia kalau libur. Iya. Oh ternyata dia nggak bawa cuma satu bertablet ini guys. Ini lihat ultra flu ini buat mencret ya. Terus kita lihat lagi ini ya biasalah dompet pada umumnya. Oke. Ya ini dia itu sebenarnya tukang apa sih? Tukang Bang Titil. Bang Titil kali ya, ini bawa ini pulpen. Anjir. Penting ya tuh buat tanda tangan iya. itu. Ini bekas klambi. Ini merek bekas klambi nggak dibuang katanya buat kenang-kenangan. Anjir. Anjay. Oh. Nah, ini padahal ya ini tongkat laknatnya masih dibawa tadinya katanya. Aduh, telah terjadi pengambrukan guys. My god. Kemarin jangan. Kita dulu lagi. Sudah. Dan ini saya menemukan harta karun. Ini harta karun. Bentar lah. Ini adalah jimatnya dia. Ini. Sarah. Ini jimatnya dia ini guys. Itu buat kerokan. Buat kerokan ya. Terus udahlah, udah nggak ada apa-apa. Oh ini kaca benggolo. Oke. Terus lu bilang tadi katanya nggak bawa dom. Di sini ada dom Ya nih. kan tadi saya bilang ada. Oh dia Itu permen warisan Kati Cemu dari tahun. Ini permen dari minggu-minggu lalu ya. Masih disimpan sampai sekarang. Oh ini itu ya. Jimatnya yang tadi. Oke. Finish time. Masih ada lagi. Oh my god. Ini masih ada. Tolak angin. Menolak angin. Ini sebenarnya ini apotik berjalan apa gimana nih? Udah ada apa lagi? Udah nggak ada. Oke. Coba di sebelahnya ada apa lagi? Sampah-sampah lah biasanya dia itu. Tuh kan. Oh, ini ternyata dia menyimpan foto waktu ke Ocean Park ya, ke Ocean Park ini. Oke. Ini masih ada apa? Ya, ini kan ada dom ini. Ini untuk antisipasi kalau dia kelambinya suwek-suwek apa gimana. Ini dom ya, dom. Oke. Terus ini tasnya. Tas gue sendiri, tas gue itu sangat simpel ya, beda dengan yang lain-lain begitu. Ini isinya ada dompet, ada
Duit utangan yang baru saja gue palak ya. Kayak gitu pasangmu tuh. Oh my god, iya. Terus, kalau gue itu lebih parah ini guys. Ada cotton bud sama Hansaplast. Aduh. Ini iya kalau menek-menek wit kalau tibo gitu kan langsung ditempelin. Ini cotton bud itu bud ya kalau sela-sela yang sela-sela yang nggak bisa diterjangkau itu pasti mau pakai cotton bud. Oke. Udah, tas gue simple, nggak ada isinya. Tasnya Katijem di mana? Wow, ini tasnya bertiga gendong semua ya. Oke. My god. Biasalah dia kalau emak-emak ya kalau musim hujan kayak gini aduh rempong banget. Bawa payung, anjay, warnanya pink lagi. Oh my god. Ini ada tragedi lagi nih, guys. Ini berarti bertiga bawa payung kabeh ya? Aduh, mama rempong. Mambu sepiteng ya. Hah? Mambu sepiteng. Pitengnya apa? Ada isinya ya, Katijem ya? Iya. Ya Allah, aku tak kubang itu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ada biasalah lipstick sama ini apa itu nomor togel. Nomor togel biasa dia. Sampingan. Ini permen, nggak tahu kok permennya. Ini orangnya udah gede ya, orang gede tapi bawahnya masih ini. Anjay. Dan nggak ketinggalan dia itu pasti mau pakai itu buat liliden itu loh, apa sih namanya? Aduh. Iya. Heran gue sama dia. Aduh, ini ada nomor apaan ya? Ini nomor togel, anjay. Ya ini apa ya? Ini buat masker. Angel. Salotong itu loh nama. Aduh, abot sekali. Ayah. Ini abot isinya apa ya? Ini ada dompet, ini ada masker. Astagfirullah. Kalau dikasih plastik ini fungsinya enggak, ini payungnya basah. Anjay. Kasih shoot orangnya. Itu orangnya itu harusnya dia begitu. Tisu basah ini apa sih? Oh buat kumur. Oh iya buat kumur. Oh iya ini buat kumur-kumur ya guys. Ini bawa tas. Ini plastik buat ngumpulin makanan-makanan bekas. Bukan bekas, makanan sisa maksudnya. Bisa negatina. Terus dia bawa kayaknya nggak hijab ya ini. Kalau nggak bukan hijab sih apaan sih? Oh iya hijab, oke. Terus di sini nggak ada apa-apa, ada duit, receh-recehan. Dia tuh pasti bawa ini. Lip gloss. Fresh grass, lip gloss. Ini lip gloss guys, biar bisa sempriwing lambenya. Ini kan mamun dol. Oh iya, oh my god. Oh di sini ternyata guys, saya menemukan harta karun, subhanallah. Kantong ajaib. Bukan, wow. Harta benda. Bendanya. Peninggalan Firaun. Iya, peninggalan Firaun. Oh my gosh, ini kayaknya cocok deh kalau dipakai sama gue deh. Oh my gosh. Aduh, nggak mood, nggak sedeng deh. Terus ada, iya, sudah nggak ada lagi. Sudah begitu aja reviewnya. Sudah tidak ada apa-apanya. Oke. Ini abrakan gue jangan dong nih, mau. Udah gitu aja ya guys. Isinya ya udah begitu. Bye bye. Nah.